pwdyn bach neis i orffen, dy'r 3 blas gwahanol, dy'r coffi, y mafon a just siocled. Ond fi'n credu bod lot o bobl yn ofni mynd i wneud yr eclairs gan bod... Mae ddim yn gymleth o gwbl. Fi'n mynd i ddangos i chi camwrth gam nawr mwyn wneud e bach fwy syml. Ond siw pastry ni'n mynd i fod wneud fan hyn nawr. A pastry sydd wedi cael ei wneud allan o ddŵr, menyn, blawd a wyau. Felly, na gyd sydd eisiau gwneud cynta yw sosban fach, a fan hyn mae 'da fi 150 ml o ddŵr, a wedyn 50 gram o menyn. Na gyd sydd eisiau gwneud yw toddi hwn a dod â fe i'r berw, ti'n gwybod? Felly, mae'n dod i'r berw fan hyn nawr, a unwaith mae hwnna'n digwydd, yn syth mewn, tynnu bant o'r gres, mae eisiau rhoi 65 gram o flawd plaen mewn i'r cymysgedd. Nawr, llwy bren, cymysgu hwnna'n dda. Am ti'n gael dod ar y gres ta? Tynnu y bant o'r gres, achos i ni ddim moyn i or-goginio fe fanna nawr, achos mae'r gluten yn mynd i fynd yn galed a tyff, a bydd y pastry ddim yn neis. Ond cymysgu hwn, a fel allwch chi weld, mae fe'n dechrau tynnu ffwrdd o ochrau'r sosban, a dyna beth sydd eisiau arno ni fanna. O ti'n gweud am tynnu bant o'r gres, fi yn hoffi tynnu'r gres bant a jyst rhoi am ychydig o eiliadau, jyst dros y gres fanna, heb y fflam, jyst i sychu ychydig o fe allan, achos mae'r dŵr ynddo fe, ynddo fe. Felly, unwaith mae hwnna wedi wneud, gadewch ei fod a rowch e mewn bowlen weddol o seis a gadle oeri am 10 munud. Okay? Nawr, mae'n bwysig bod ni'n neud hwn, achos ni'n mynd i fod yn curo'r wyau mewn i'r cymysgedd, a di ni ddim moyn i hwnna i goginio. Ti'n gwybod? Ni moyn i'r cymysgedd i gymysgu gyda'i gilydd yn dda, nawr dim gwahanu, ynddo fe. Nawr, i fi mynd i fod yn defnyddio peiriant bach ffordd hyn, mae rhan fwyaf o'n i un o'r ein yn y cwbwrdd, ond wrth gwrs, gallwch chi ddefnyddio llwy bren, mae e jyst yn cymryd bach fwy amser. Ond beth sy'n bwysig fan hyn nawr yw bod ni'n curo'r wy mewn, so dechreuau gymysgu fan hyn nawr, yn araf fach, a fel fi'n gweud, i ni moyn sicrhau bod yr wy i gyd yn y cymysgedd cyn ychwanegu fwy. So mae 2 wy 'da fi fan hyn wedi giro hefyd. Eto, mae'n bwysig bod y ffwrn wedi cynhesu'n barod, achos unwaith mae'r hein yn barod, mae eisiau ni goginio nhw'n syth, ti'n gwybod? Felly, tymheredd 200 Celsius ffan, nwy 7. So, achel iawn, achos mae'r dŵr yn y pastry, wrth gwrs, yn mynd i greu ager yn y ffwrn sy'n mynd i wneud nhw godi a wneud nhw mor ysgafn, ti'n gwybod? Felly, mae e'n swno lot fwy gymleth na beth yw e, a fi'n siŵr bod pawb yn gallu mentro i drial hwn. Yn wedig os mae rhywbeth o ddim da chi, ac mae e'n torri'r gwaith. Ta be, fi'n teimlo bod fi nôl yn y wers goginio, yn ysgol gyfyn Abereiron Ffordd 1 nawr, i wedi gweithio ti blwyddyn 7, ac yn joio. Nes i'n gwrando ar y wers yma, neu gyfadda, dwi'n cofio. Eisiau byta. Ie, o'n i'n joio'r gwersi coginio hefyd, ti'n gwybod? A mae'n bwysig dysgu'r plant i goginio, ti'n gwybod? Ac oedd basged fach dyn ni hefyd i roi'r hyn o'n i'n coginio yn ddifyn adre. Mewn, ie, na neis, lyflu. Nawr te, fi'n mynd i adael hwn achos mae peth dy fi yn barod wrth gwrs, yn y bag peipio yn barod. Na gyd sy'n eisiau chi wneud yw ychwanegu'r wynau i gyd tan bod yr hylif, y cymysgedd yn llyfn. Mae dy fi tin fan hyn gyda chydig o papur gwrsau, neu gallwch chi jyst iro'r tin, ond mae'n bwysig bod rhywbeth neu mwyn sicrhau bod nhw'n dod bant. Mae dy fi'r bag peipio, y nozzle fan hyn, rhyw 2 cm, yn helpu roi siap i'r eclair. Na, llwch chi wneud eclairs, neu llwch chi wneud profiteroles, jyst rhoi rownd i'r reina. Eclairs, yfe? Ie, so eclairs fan hyn nawr, jyst torri'r darn fan hyn, achos i ni'n neud rai bach, ond eto gallwch chi neud rai mawr. Ceisio chdi ambell i mawr i fi os ti isio fan. Dwbl y maint. Mae'n dda fel lle mae'r hwyl, yn wedi os wyt ti'n blentyn, i wneud hyn nawr. Yn gwmws. A hefyd yr addurno nawr sy'n mynd i ddod yn bellach. Newch siŵr bod chi yn gwneud siŵr bod digon o le rwngddo nhw, achos bod nhw yn mynd i glynu os na. Os wyt ti'n eclair mwy i'r ar maint ti'n neud, a drwy angen hirach i bobi yn y popdyn, nes chdi... Dim rili, fod yn ollol onest. Na, bod ar un amser, ie, ti'n gwybod, achos maen nhw'r un tewdra, jyst yr hyd falle bach yn fwy. So fel fi'n gweud, 10 munud ar dymheredd uchel 200 tymheredd Celsius 7. A wedyn, mae fe'n bwysig bod chi'n defnyddio'r timer fan hyn, achos wedyn am 20 munud arall wedyn,
Mae dynnu nhw mewn Mewn wedyn. fyna nawr. Am 190 tymerau Celsius nwy wych wedyn, so jyst lleihau e chydig. A ddurno fan hyn wedyn, gallwch chi weld bod y blasau gwahanol dyn ni. I dri fan hyn, does? Mae mafon ddim wedi dod mewn i dymor, ond fi wedi defnyddio mafon sydd dod o'r rhewgell. So gallwch chi ddefnyddio hwnna gyda chydig o hifen wedi chwipio fan hyn. Neud eisyn gyda'r hylif y mafon a siwgr eisyn, fel un blas. Neu'r coffi, gadael y coffi oeri, cymysgu hwnna dy'r siwgr eisyn a rhoi hwnna mewn fanna. Yr un peth dy'r hifen, gadael yr coffi oeri a chwanegu mewn i'r hifen. Dwi'n cael blas yn siocled yn gwada. A wedyn, coffi nawr. na gyd yw'r un siocled yw hifen, vanilla, a wedyn wrth gwrs chydig o siocled i orffen. A gallwch chi addurno gyda pethau pert wedyn, yn dyfa. Ond lan i chi, mae blasau gwahanol a gobeithio bod chi wedi mwynhau. Catrin, fi'n teimlo fel y frenhines yn cael te prynawn fan hyn. Diolch.